47 Ambassa Assembly achukthaio Kulai Gondachora tei Donkorai kami amchaini lukurokno twiwino BJP Janajati Morchani Labharthi Sonmilano bwskango toniwino nok nogo thangwi kokpirmungni tang bwtango sogwikha BJP Janajati Morchani adong Bidyut Debbarma. Bwskang salni 25 November salo Labharthi Sonmilano chariwi tisanani bagwino samung bwtang naharjakha. Aboni logi logiono Kulai Gondachora Donkorai kamini lukurok kubuni party yakarwi four nukhungni 12 voters BJP bana romphailaikha. Borokno lamsoka Janajati Morchani adong Bidyut Debbarma. Bande Mataram. Bande Mataram. Bharatiya Janata Party o phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharatiya Janata Party o phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharatiya Janata Party o phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki. Borok rubber bagan manjak, je borok pattani rang manjak, borokno chwng kaham khlai naikha, naiyakoi, aboni bagwi khwnabo chini jeta labharthi sonmelon ba beneficiary sonmelon khwna wngnai, jotono phai, jotono thangbainai, tamoni bagwi hinkhe je borok mankha to mankha, je borok manya no khwna list khlaiwi, tamo bo nai, nok de man, baksa to ration card thansa tongwi manliya poilao, tabuk ration card alada wng thangkha, alada wngwi kwtal ration card holder rokno taisa nokni list khlaina bagwi chwng abo khwnabo chini sonmelon tongo, labharthi sonmelon ba beneficiary sonmelon. O sonmelono jotono phaibaidi. Obo to nini nok ble? Nini nok de? Nini nok. Sorkari nok manmani ble? Bahai wngkha nwng nok manai? Kaham wngkha. Tai tamo nai nwng? Manai ni koi. Bagan rok le nanai? Bagan pho naio. Tai tamo nai? Bagan le ma mankha? Maiha, maiha. Maiha, nok bo maiha? Maiha. Ba, le kaham wngkha. Belai no hambai. Khwnamo chwng kaisa malai. Photo kaham nango, photo o. Khwna malai lena. Oi, Biplo, photo sini.